Jotono lamsugo ani kokborok ST YouTube channel hingga ang tini tui faikan noron bagai B.A first semester ni kokborok major paper 1 ni unit 2 ang onorong tabo question te answer noron bagai share khlainya ti faikan noron bagai noro ani video na paitha jora nai di te video na paitha jora nai mani yagulo chaja khange ba like te channel bo kisa subscribe khlai ribai de hingga foundation tabo bisile namen chini question pori ne lenai te ang norong ke answer pori khana riya nai noro khaipan noro answer mana o jaga no i video ni bising tino noro answer nai di ang question chini pori khana nai Nade question tongo kokborok kokno kuchugo tisathani 1841 is simi 1900 bisi jora tamo samung tangjaka swidi tai kaisa question tongo kokborok kokno kuchugo tisathani hatarhani borok rok samung tanglangmano tei swidi te kokborok no tamo hinoi mung phalangkha sui te a bijapni mung tamo swidi Kena orang tabang question sini pori khana rakha nora te kubini borong video ro share khlai die tamone hingke nora mantei te kubini borong manna tei kena orang tabo question sini pori khana ro sinai nora answer ke nora nai bai die nora nai nora saja khangba ani o channel kisa subscribe khlai re bai die tamone hingke nora ni support se ang tabo YouTube channel khuloi tongo hingke fari ang bisi lele ono nora video nai lai sidi